Iqala kwezamanqindi. UMnguni uchithe iminyaka engaphaya kwama-30 ephuhlisa italente kunye neentshatsheli. Ukanti bafunde lukhulu kuye abo ebesebenza nabo. Mna yona nto endizamkhumbula ngayo ndayithathayo kuye, it's a business side of a boxing. So njengoba ndisitsho nje namhlanje ndaqala i-boxing television ekuthiwa Imbuyekezo Boxing Channel. Ngenxa ndifunde kulo tata uMnguni. uBramzee was a badge of honor for the province. Wenze uyithathe i-province wayibeka kwi-world map, particularly in boxing. So siyalila sithi ngxe kodwa ekulileni kwethu siya celebrate ubomi that has been well lived. UMnguni ebeyintsika kusapho lwakhe. Sonke ke ekhaya uyafumanisa ukuthi ukusukela kubazali bethu ukuza kuthi thina abantu bazalwa nayo nabanye abantu esizalana nabo, uyafumanisa le ndoda ebomini bomntu ngamnye inayo inxaxheba eyidlalileyo. UMnguni unikwe umngcwabo waseburhulumenteni. Ngomnye wootata abathe ngela xesha lobandlululo waqinisekisa ukuba abantwana ingakumbi abasuka kummandla waseMdantsane babona into abanokwazi uyenza. Okokuqala, enobeka isonka etafileni. Okwesibini, ezawukwazi ukuthi yenze le nto yokudibanisa abantu, le nto ibizwa nge-social cohesion. Inkonzo yakhe yokugqibela iza kuba ngomgqibelo. Ndingulubabalo Dada, kwiindaba ze-SABC eMonti.